Ini waktu mulai kopi kerja aja ketahuan itu tuh kayak break sekuat kan tuh. Karena ada tulisan kayak Lego Vegan ya guys, makan ini satu kepada Lego ini kayak kotaknya. Rodanya merah lagi guys, tuh merah berarti sama gini rodanya merah. Dan yang kedua ini guys, Hot Wheels frame. Kita langsung buka ini Hot Wheels dengan mau yang gabungkan dengan ya kan guys, aku ingin itu ya guys, aku akan skip, nanti kalian terkejut lah kok kayak itu udah di sini tuh kan guys. Aku skip ya guys, ini guys mobilnya ada acara hotel ini guys, pada keren sih tuh ke terus ini keduanya segini guys juga bisa tuh terdekat mereka berdua dan bisa dipasang gini. Gak bisa guys. Kalau ada yang mau buruk nanti aku buat iklan ini guys, Shopee buat Hot Wheels ini guys. Ini kan banyak kereta nih, baunya merah, ini dia grey tuh, memang grey nih guys, grey hitam, ini grey. Beda kayaknya ini buat gradasi warna guys. Ini kereta cepat atau kereta uap ya guys. Aku belinya dari Shopee. Tumben guys baju terjut ini borong harga gini guys. Tuh guys, lihat. Sip guys. Lupa. Tahu gak? Foto bak apa? Hot Wheels yang bisa dipakai guys. Ya benar guys, jadi guys udah dapat data yang baru lagi nih guys, tiba-tiba ini guys, dan aku udah kasih satu yang buat kalian guys, jadi aku beli lagi guys ya guys. Aku bisa beli langsung tanpa nabung. Atau beli tanpa nabung enggak. Dikasih duit banyak-banyak enggak bisa. Kamu banyak Hot Wheels yang besar. Jadi guys, tunggu ya guys. Wow guys, ini Hot Wheels-nya datang lagi nih tadi guys. Jalan sendiri nih, aneh amat.
lewat dari sana jatuh dari atas sono guys, tuh atas sono ya kan guys, kayaknya sih agak deh. Karena gak bisa suara gitu. Skip ya guys. Beneran itu dari film sana guys. Tuh guys, aku mau skip dulu ya guys. Ya, oke. Apa hotel dan guys saat itu keren. Udah ya sebenarnya. Cobaan yo guys hotel. Cobaan yo guys hotelnya. Kita tutup yo hotelnya. Skip. Ini guys, coba tebak semua hotel ini guys. Ya kan? Nah, mobil yang dari mobil namanya ada tulisan Lego BKJ. Ya, itu guys, bener yang ini guys, tulisan leganya di kemasannya. Ini sudah lepas pasang nih. Mega, bacanya mega, mobil mega. Mobil yang jadi kereta guys. Iya, betul. Mana mobil guys yang besar ini? Ini guys. Ada mobil kuning. Dia kejepit bel. Masuk karat kuning dia lo. Dari tujuan ya. Ada itu langsung kira mulai menurun. Untuk kalian sampai untuk kan ya untuk dadah guys, welcome back lainnya guys, dadah, bye guys, see you next time. Ayo subscribe atau komen, maksud itu guys, tunggu coba tulis di komentar yang berada di bawah guys, di bawah ya kan guys. Nanti coba kalian lihat, pasti ada komentar ya di sip.